Büütmää deyni üzümü kaliteli hem bereketli lääzım büük paralar hem zamandaş tehnologiyalar. Vaypan kardaşlar Kaynarı küüyündän başarılı eni tehnologiyaları kendi işindä kullanêrlar. Sistemul de irigare este controlat atât fizic, de către operator, cât și de la distanță. Sulamak sisteması kontrollanêr insannan hem uzaktan. Sulamak sisteması bütün başçaya koşulu: kerezlerä, eriklerä, üzümnerä. Bakarak zamana hem metodlara, zamandaş sistema çalışêr türlü sebeplerä görä: topraan kalitesinä, temperaturasına görä. Sistema kendisi sayıklêêr, ne kadar su kolvermää. Se aplică programa care este inițial configurată de către operator. Totodată, prin acest sistem de monitorizare sau modern de fertilizare, putem controla diferiți parametri, cum este umiditatea solului, temperatura, volumul de apă care este irigat la fiecare sector. Baalar büün dikili 28 ektarda, ama zanaatını çorbacılar 10 ektarda çekettilär. Eni büümneri geldilär karara zamandaş vakıdına görä büütmää hem pergola kırligaların metodlarına görä aşılamaa. Sergey Tutavan nışannadı, ani o metodlar zengin bereket vererlär. В случае вертикальной шпалеры или традиционный способ, как у нас выращивают виноград, мы практически используем всего лишь одну треть. Adetçä büüdülän üzümnär pek az. Topraan bütünün üç payında ölä üzüm büüdüler, neredä yardımcı sade eşil yapraklar hem güneş. Ne kalsa pergolaya, bizdä peydalandı kolaylık bütünnä toprakta pergola büütmää. Yukardan baktıynan sansın döşeli kilim eşil yapraktan. На панораму, которую мы имеем, если сверху смотреть, вся поверхность земли, рядов не видно ничего, здесь сплошной ковёр из листьев. Вот это и позволяет нам, это и есть тот резерв, который позволяет увеличить производительность, ну, давайте, минимум в два раза. Bereket üüsek şpalerlerdän 12-15 ton bir ektardan alınêr. Bu yıl Kaynarı baaları 30 tona yakın üzüm verdilär. Что требуется для перголы? Для перголы требуется Ne lääzım pergolaya deyni? İstemäk hem su. İtaliyadan kollegalarımız söleerlär, ani yok su, yok pergola. Non acqua, non pergola. Нет воды, нет pergola. Sergey Tutavanın laflarına görä, topraktan hem onun üstündän suda pek çok tuz var. Которая может за O tuzlu sular var nicä 10-15 yıldan sora topraa kurutsunnar. Burada dikkat lääzım yaklaşmaa bu soruşa. Надо очень внимательно подходить к этому вопросу. Dnestr hem Prut derelerin suları tek neredän var nicä baaları sulamaa. Ama üzümä etişmeer sade su. Kardaşlar Vaypan topraa besleyän sistemasını da koydular. Şindiki zaman Moldovada 300 ektardan zeedä baa büüdüler pergola metodlarına görä. Bölä saçak gibi büümnär verer kolaylık taa kaliteli bereketi toplamaa. Kaynarı küüyündä Moldova soyu üzümü büüdüler. O taa sorumnu Evropanın panayırlarında. Vaypan kardaşların çorbacılıında üzüm buzdolaplarında 1 gradus sıfırdan aşaa durêr. Se elimină SO2, care face, de fapt, dezinfectarea. Oksid serı dezinfekţiya üzümä yapêr. Bir üzüm kabına, bir mışama delikli çuval giidiriler. Üzüm 1 gradus sıfırdan aşaa korunêr, taa çeketmedän onnarı satmaa. Pe întreg paletul. Și deja se depozitează la temperatura de minus 1 grad pe perioada sau până la vânzarea produsului. Corect, fiindcă temperatura deja de păstrare minus 1 grad 1 gradus sıfırdan aşaa en uygun korumaa deyni üzümneri. Onnarın uçları eşil kalêr, o gösterer, ani mallar taazä hem kaliteli. De prospețime și de calitatea strugului pentru livrare. Kaynarı küüyündän üzümnär İtaliyanın, İspaniyanın, Rumıniyanın panayırlarında sade satılardılar. Bu yıldan onnarı var nicä almaa Polşada hem Horvatiyada da. Marina Topal, Ekaterina Manita, Mariya Kasaku, GRT Haberlär.